orkestri koosseisule oli üks ameerika rahvaviis, mida sealpool on ikka kõik tunnevad ja teavad peast Shenandoah. Antud valik oli sellepärast, et tahtsin natukene soovida tooni tekitamist ja teine asi, mis puhkpillimängijate selles mõttes natukene häda on, et noortelt mängitakse ilusti vahvalt ja isegi piano tuleb teinekord välja, aga see, et sinna vahele veel 2 kõlatugevust mahub, vähemalt 2, et sellega on natukene halvem lugu. Aga lapsed olid ma kuulen. pärast sellist meloodiat tuleb natuke rütmikam lugu ja kolmas näitaja.
saudused. Ja meil siis on nagu 4 erinevat sauduslugu. Esimene siis osa on siis sellisest väga suurest saudusest, mis oli maailma suurim. Ta oli vist palju suurem kui see maja siin, nii et kui tema astus, siis ikka maa värises. Teine osa on natukene leebemast sellisest saudusest, mis on küll suur, aga jalutab ringi ja siis nosib koblikaid või ringi. Kolmas saudus meil armastab elada või lennata laeval. Tema tiiva ulatus võib olla natukene suurem kui see saal siin, aga siis me kujutame ette, kuidas me siis liudume. Aga nüüd on 4. osa ja 4. osa on kohe mainima, on natukene koleda kõlaga nimelt. Nad on 2 väga suurt saudust omavahel kokku ja nad ei ole üldsegi sõbrad, vaid toimub suur lahing nende vahel ja see lahing on üsna eriline. Nii et tegelikult ma pean natuke mainima, et nõrgema närvisust tuli inimesest aega, mis kõrvad kindlad. Aga üks asi veel, mis ma tahan mainida, et nende osade vahel me ei plaksita, vaid andke siis märku, kui meil on teod läbi, et kui teile meeldis.
maamuusika hoki top. Dance celebrations helilooja Robertsmith ka läks koolile ja tantsida tema impressioonid on kirjutatud siin. Aga ta kasutas palju erinevat aga saab kuulda iga õhna maarnet, ja pehmed, puupilli, vastpilline ja lõpus tuleme kokku. Siis on tantsõlge.
kahju, et mulle on ajalugu meeldinud. Võib-olla sellepärast, et minu ajalooõpetaja koolis lubas mul oma peaga mõelda. Et järgmise loos kirjutas Hollandi helilooja Ivo Morenhoven kirjutas ikkagi väga esiajalugu silmas pidades, kuidas viikingid võitsid oma vallutuse hetkedel ja olid alati võidukad. Ja selline natukene sõjakas ja natuke põhjamaine aeglane marss ta on. Aga kirikehitel on teinekord kombeks natukene asju omasse nägemusse väänata. Kui ma veel muusikaajal õpetasin, siis ma käisin lõpuklassistega alati ooperis ja ma eelistasin Vanemuise oopereid. Mitte, et Pärnu oleks Tartule lähemal olnud Tallinnale, aga Tallinna ooperid olid ikkagi täiesti üllatuste vabad, aga Vanemuisesse minnes ei teadnud mitte kunagi, kuidas see lavastatud on, et kuhu ta ära keelatud on. Ja mina teenisin selles koos natukene viisakaid vihjeid ühele hiljutisele sündmusele jalgpalli Euroopa meistrivõistlused 2016, kus üks viikingite koondis, mis liigama Island, just, kus üks viikingite koondis tegid ka tõsist šokiteraapiat vanadele traditsioonilistele jalgpalliriikidele. Ja see on nüüd sellesse teosesse üldkoodi sisse.
siis meid oli umbes 40. Siis me käisime Võrkmas, Valgas, Viljandis, Käärikul ja Korsuk tuli siis eelmine aasta Tartus, Ermis ja nüüd oleme Liidumas. Ja esmakordselt on nii palju, meil on täna siin rohkem kui 100 last laval, lisaks veel õpetajad ja abiõpetajad. äraütlemata oluline, see tagalatöö, kõik käivad romud ja vana
sellist professionaalset muusikamängijat, siis selline osalemine on igal juhul väärtus omaette ja see mälestus, mis võib jääda elus võib-olla selgub alles aastate pärast. Et tore, et olete valinud kõikide nende huvialade seast endale just muusikakooli ja pilliõppimise. Tuletan siin meelde, mul mingi hetk lugesin kusagilt, et inimesel ei ole aju kogu aeg 100% kasutuses, et väga väikest osa tema ajust kasutab. Aga kõige suurem protsent on ajust kasutuses siis, kui inimene esitab muusikat. Et selline kas või aju arengu seisukohalt väga väärtus. Siis täname kõiki muidugi kõiki täiskasvanud, kes on teinud aega ja osaleda siin selles orkestris ja lastega koos mängida ja musitseerida. Kuulaste ja veetred päevad siin. Aitäh! Tänan muidugi ka kõiki neid kohalikke koostööpartnerid, koolimaja ja lasteaeda ja Saksemaja ja noortemaja ja kõik, kes on siin panustanud ja õpetaja Mati mobilisatsioonile kaasa nagu tulnud. Aga siis mul on selline väikesed mälestused kaasavõtte juures lisaks märupiltidele siis üle anda kõikidele dirigentidele. Ma lugesin kokku, sain 8. Ma arvan, et ma loen ette, vaatame siis, kas keegi jääb nimetamata. Bert Langer, Gunnar Petkai, Riina Reismaa, Anton Kurvart, Jaan Tamm, Aveli Paider, Kersti Kävin, Mardi Jüra. See on meie viimane pala teile.